Mi smo vam najbolja škola. Peta gimnazija, Klaićeva 1, Zagreb. Dobrodošli. Moja škola je najbolja zato što ima najbolje profesore. Smatram da je peta gimnazija najbolja zato što ima pametne učenike. Moje mišljenje je da je peta gimnazija najbolja škola zato što ima zanimljive projekte. Moja škola je najbolja zato što ima zanimljive profesore. Smatram da je moja škola najbolja zato što ima lijepe učionice. Moja škola je najbolja zato što ima najbolje profesore. Smatram da je peta gimnazija najbolja zato što ima pametne učenike. Moje mišljenje je da je peta gimnazija najbolja škola zato što ima zanimljive projekte. Moja škola je najbolja zato što ima zanimljive profesore. Smatram da je moja škola najbolja zato što ima lijepe učionice. Moja škola je najbolja zato što ima najbolje profesore. Smatram da je peta gimnazija najbolja zato što ima pametne učenike. Moje mišljenje je da je peta gimnazija najbolja škola. Pozdrav iz najbolje škole, Pete gimnazije u Zagrebu. Razrednik i nastavnik likovne umjetnosti Ivan Risek, nastavnica njemačkog Tatjana Antić i učenici prvog G vam žele samo reći dođite k nama. Bokić!